الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله. بسم الله. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه. Likungumanyo la Maislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Harumwa isuku ya leo inu pvanu kamwe wapvendze, risumia Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aripve msaada wahe, tsena ariauni harumwa amali ilo kamba aritsahao rihime nayo harumwa mparano unu pvanu na harumwa isuku ya leo inu pvanu kamwe wapvendze. Risumia Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ridje ritafasiri i Suratu Sajda. Sura ilo kamba wiyo, miongoni mwa maswahaba ya Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, warongoa ukamba i sura ini, yaani Suratu Sajda, Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waye akana udzevu amba dahari na kwa kila suku ya idjimwa na kwa kila swala ya alfajiri ya idjimwa, waye Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akosoma i Suratu Sajda harumwa i swala ya subuhi. Akoisoma harumwa i raka ya handra, sa iyo raka ya pvili akosoma sura ilo kamba nde Suratu Dahr, yaani هل أتى على الإنسان. Mundru pvapvo, haivo lo kamba itrongo iyo irendeshe hamba ifanyiha udzevu ha Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kayakana budi neka tsi nde yodjo fanyishiha sunna ha ummati wa shiislamu piya. Hata upara leo, hata nde isuku ilo kamba dunia litso komao. Na kwa kila suku ya idjimwa, watru wamoswali swala ya subuhi, basi yo sunna, raka ya handra, mtru asome Suratu Sajda, raka ya pvili, mtru asome i Surat Ad-Dahr au Suratul Insan. Tsena, miongoni mwa riwaya zangine zilo kamba uzo, suba sura yangine, i sura ini, ndepvo ilo kamba risupara ukamba waye Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kakulala paka akosoma i Suratu Sajda pvamodja na Suratul Mulk. Ya zo riwaya zilo amba uzo za shioni, Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kakulala sinzia paka akosoma i Alif Lam Mim as-Sajda ini, esa adungise baada aisoma i Suratul Mulk ilo kamba uyo i Suratu Tabaraka. Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asongo ukamba Alif Lam Mim. Harufu zilo kamba uzo zishangidza Warabu walo kamba wao waka mafaswaha, Warabu lo kamba wao wakojua ibalagha ye iluha ya sharabu, Warabu lo kamba wao wakulagua ha unafasi iluha ya sharabu. Zama za Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Harufu zini, zini harufu zilo kamba wanazioni wao weledzao kamba maana ta ilo kamba harufu zini zakoshuka, ndepvo ilo kamba makafiri wakande ta rai zao zingulidzana ukamba kaisulazimu ravulishiye Qur'ani ya Muhammad. Vavo wajasaribia tsena na wanadamu amba wao wasuvulishiye Qur'ani ya Muhammad, mana na kwa kila mtru lo kamba avulishiye Qur'ani yo, waye asungia harumwa Uislamu, wajamrenge Mtrume Muhammad amba waye mtsayi, mana Qur'ani yo mtru aivulishiao asungia harumwa idini yao. Safiki wajambiana ukamba, لا تسمعوا لهذا القرآن. Mwasuvulishiye Qur'ani yo, والغوا فيه, tsena mwiteze sheri, لعلكم, wendra wanyu, تغلبون, mtsomshinda Muhammad. Wajambiana namna iyo, vavo wajazuia ukamba wao kawasuvulishiye Qur'ani. Sa iyo Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, andiso isaidia zinguvu zahe, na ushindzi wahe, na zimijuza zahe, hauveleha ziharufu zini zilo kamba zo ubua zisura. Aveleha ziharufu zini mor alif lam mim, au ha mim, au kaf ha ya ain sad, au ha mim ain sin qaf, au ta sin. Zo harufu zilo kamba uzo, zo kazisimonwa na ilugha ya Sharabu. Wala Warabu kawazishi. Sa ile, wakati makafiri wandiso mkia Mtrume Muhammad, asuja na kalite za harufu zile, wandiso bua makiyao, wasuvulishia. Afa Muhammad atsaha rambie trini. Zini harufu namna dje? Wasikara pardzukia kalite ya harufu zini, wala harumwa ilugha ya Sharabu, kapvatsi mtru ahadisi yo namna. Sa iyo wandiso bua makiyao wasuvulishia. Iyo nde maana tailo kamba msomo mboli wakalazimu urengwe vavo, neka uono amba watrongo fulani utsaha wambiyo mwanadamu, uono amba namna ile lo kamba utsomwambia uyo kaishindri waswili harumwa ya makiyo yahe, vavo isilazimu uzunguhe silaha yangine, uzunguhe ndzia zangine, za umwambie trongo ile, ndzia zilo kamba uzo zitsotsonga, tsena zitsomjadhibisha, zitsomwashiki, avulishiye trongo ile. Safiki nde Mwezi Mungu akojo veleha harufu zo, zilo kamba uzo kaza pardzuka mona ilugha ya Sharabu. Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arongoa amba alif lam mim. Alif lam mim, Mwezi Mungu nde ajuao maana ya ziharufu zo. Yo nde iborwa mwanadamu asalimu amri, avelehe tafaswiri ya ziharufu zo ha Mwezi Mungu, haivo lo kamba zo kazina tafaswiri zilo kamba uzo za rahara, amba mtru atsoshinda arongoa amba nde fulani au nde fulani au nde fulani, bal wanazioni wabole wao waambia wanazioni kamba harumwa ziharufu zini, borwa mtru arongoa amba Mwezi Mungu nde ajuao maana ya ziharufu zini. Safiki karitso zidisha rana vavo, neka tsi nde wasurongoa amba alif lam mim, Mwezi Mungu nde ajuao maana ya ziharufu zini. تنزيل الكتاب, mshukidzio wa ishiyo. تنزيل الكتاب, mshukidzio wa iQur'ani, لا ريب, kapvatsi shaka, فيه, harumwa mshukidzio uwo. من رب, ishiyo iyo ilawa ha mlezi, العالمين, wa zumbe. أم يقولون, au wasurongoa, yaani makafiri ndo warongoao. افتراه, aitungu. Makafiri wasumrongoleya Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, amba افتراه. Ayitungu, yaani ayitungu i Qur'ani ile, kayalawa ha Mwezi Mngu ta shitru. بل, Mwezi Mngu asurongoa amba, بل, badi. هو الحق, yo nde ye haki. من ربك, yalawa ha Mwalaho wawe Muhammad. لتنذر, ile pare uje urisize, قوما, kaumu, ما أتاهم, kayawajiliya, من نذير, mrisiza, من قبلك, kabla ya wawe, لعلهم, wendra wao, يهتدون, watsongoha. الله, Mwezi Mngu, الذي, alokamba, خلق, aumbu, السماوات, aumbu zimbingu, والأرض, na ishipvandre ya ntsi. وما بينهما, وما, aumbu na zo zilo kamba, بينهما, zilio baina ya zimbingu na ishipvandre ya ntsi. Ne nde zitru zilio harihari pvapvo, mengoni mwa miri, na milima, na zangine tsena. في ستة أيام. في, moni mwa, ستة أيام, suku sita. ثم, kisha, استوى, sayo alingana sawa sawa. على العرش, udju mwa i arshi, udju mwa ishitrandra ya yezi yahe. Yaani, aya zini zitsazo ngoyo kamba Mwezi Mngu aumbu zimbingu na zipvandre za ntsi harumwa pvandza la suku sita. Sayo, harumwa isuku ilo kamba nde ya saba, Mwezi Mngu aheya harumwa i arshi yahe, atawala pvapvo alingana sawa sawa. ما لكم, wanyu kamsina, من دونه, spasipo yawe Mwezi Mngu, من ولي, wanyu kamsina mwandzani, ولا شفيع, wala kamsina mtru wo mshifaini. ولا شفيع, wala kamsina mtru wo mdailiyani. أفلا تتذكرون. Afa wanyu kamsuna hana pvapvi. أفلا تتذكرون. Afa wanyu kamsondriha. Mwadjuwa itrongo iyo amba kamsina pvahanu pvo tedjemeya, neka tsi nde ha Mwezi Mngu. يدبر الأمر. يدبر, waye upanga, yaani waye Mwezi Mngu. الأمر, waye upanga i amri yahe. من السماء, sayo yulawa winguni. إلى الأرض, ishuku harumwa ishipvandre ya ntsi. ثم, kisha, yaani baanda ilo kamba nde yashuka harumwa ishipvandre ya ntsi, يعرج إليه, amri yahe iyo yodja iregeya iheya hahe. يعرج إليه, yoheya hahe we Mwezi Mngu. في يوم, harumwa suku, كان مقداره, ukiasi wa isuku iyo, 1000 سنة, wolinganisiwa na maha 1000, مما, mengoni mwa imaha ilo kamba, تعدون, nde iliyo harumwa zihisabu zanyu. Mwezi Mngu atsaha eledze ukamba, Amri yahe amwipanga oho, sa iyo yamoshuka duniani hunu. Baanda yalawa mbinguni oho, yashuka harumwa eshipvandre ya ntsi, hata yaregea raha winguni oho, basi pvandza lolo kamba nde amri yo ifanyao, ndzia mbili zo, ndzia ya ushuka na uheya, ndzia yo, ukiasi we ndzia yo maha 1000. Maana tini? Haipvo ilo kamba mndru amulawa wingu wa handra uwo pvapvo, hata aja harumwa eshipvandre ya ntsi, pvandza lilo pvapvo, lo hasibishiha amba pvwa maha 500. Sa iyo amulawa harumwa eshipvandre ya ntsi, uheya harumwa wingu wa handra uwo pvapvo, utsofanya maha 500. Tabaan, yo mwendo wa mndru lo kamba kiasi, andrao kiasi. Pvapvo ramofanya 500 ya ushuka na 500 ya uheya, pvapvo ishidjo para amba yo maha 1000. Be amri yo Mwezi Mungu amwishukiza, waye uipva malaika, malaika yushuka nayo hapvandza la upvezo wa matso. Yuka ihomo tahata. Na maha 1000 iyo, yo nde maha 1000 ulawana na maha yatru duniani hunu. Be ha Mwezi Mungu, maha 1000 yatru duniani hunu, yo suku moja hahe we Mwezi Mungu. Yo nde indrani ye aya ini ilo kamba Mwezi Mungu arilidza uyo. ذلك, hata sibabu عالم الغيب. Alimu, we Mwezi Mungu nde mjuzi, al-ghaib, wa isiri na iyo ilo kamba nde ya dzama. والشهادة, tsena waye nde ajuao zo ilo kamba nde za pvinuha. العزيز, we Mwezi Mungu nde mwendza izz. الرحيم, tsena we Mwezi Mungu nde mwendza rehema, ilo kamba uyo itso pvolwa nde watru maislamu tu harumwa isuku ya kiyama. الذي, Mwezi Mungu alo kamba أحسن, astawidza, كل شيء, na kwa kila shitru, خلقه, ayumba. وبدأ, tsena aandrisa, خلق الإنسان, libumbio la umwanadamu, من طين, aliandrisa ha toto na godra. Yaani asli ya umwanadamu, mtsengeyo wa umwanadamu, nde baku Adam alayhi salam. Na baku Adam alayhi salam, we Mwezi Mungu subhanahu wa ta'ala amuumbu ha toto. Safi ke nde mana Mwezi Mungu aeledzao amba mwanadamu waye bumbio lahe liwandrisiwa ha toto, haipvo ilo kamba baku Adam alayhi salam, Mwezi Mungu amuumbu ha toto. Harumwa ziriwaya namna Mwezi Mungu subhanahu wa ta'ala akomuumba Adam alayhi salam, urongolesha hamba Mwezi Mungu waye amuumbu Adam ha zinamna za toto pia. Rangu toto ndzuzuri, rangu toto ilo kamba yo tsi ndzuzuri, rangu toto ilo kamba yo nuka nayi, rangu toto ilo kamba yo nuka fete, rangu, yaani, Adam lidongo lahe lo Mwezi Mungu aliparanga ulawana na zinamna ya zitoto pia. Iyo nde hikma hata iliyo amba mwanadamu wakati ilo kamba Adam ajadza uwana wahe, risupara ukamba watsule amba waye mwi, walo kamba waye mwema, walo kamba waye mwovu, walo kamba waye maswilaha, walo kamba waye mwema, walo kamba waye wa hakadha. Yo nde hikima ilo kamba ilawao harumwa lidongo lilo kamba Mwenyezi Mungu aliparanga ha zikalite za zitoto pia. Sa iyo wana wamoja waja walawa namna iyo wajao. Safike Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tsena, ramungalia tsena risupara amba wa miongoni mwa mahadisi ilo kamba yao shangidza. Adam, wakati ilo kamba waye aumbwa, le lidongo lahe tu, Mwenyezi Mungu alihedzi. Baanda Mwenyezi Mungu aparanga lidongo la Adam, raha kamtia roho, sa iyo Mwenyezi Mungu amhedzi, amladza baina ya ipepvo na baina ya umoro. Urongoleshe hamba Shaitan, Iblis alayhi la'natullah, kakulawa ujo para lidongo lilo pvapvo, no lirema maba, no lizingisa, no likeusa, no ligaudza, no dzisamba, afanye ntrini tsena. Hata wakati ilo kamba aona amba mwanadamu waye ana jojo, aono amba lidongo lile lina hanyo, lina na ndzia zilo kamba maforo yalo kamba yaungia mimbani, taulawa unyuma, aja arongoa kamba na pvanu libumbio lini niliono pvanu, lini kalitoshinda lastahamili ndza. Wo nde Shaitan alayhi la'natullah. Narjo kamba djini waye aumbwa kadimu rahana umwanadamu. Djapvo kini mwanadamu waye mtukufu rahana djini. Sa iyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aja dungisa arongoa amba thumma, kisha, ja'ala, ajafanya, yaani waye Mwenyezi Mungu, naslahu, isili yahe waye Adam, min sulalatin, ulawana na mtokeyo, min sulalatin, ulawana na mtsudjiyo, min ma'in, wa madji, mahin, yalo kamba yao mapvungufu. Baanda ilo kamba Mwenyezi Mungu amumbu Adam, ulawana na toto, sa iyo aja mfanyia amba uwana wahe wadunga pvapvo, wao umbishiha ha trini, umbishiha ha amani. Min sulalatin min ma'in, ulawana na madji meupe yalo kamba yao utsudjiha. Mahin, esa yao mapvungufu. Jeje mwanadamu leo adzionao. Thumma, kisha, sawahu, Mwenyezi Mungu amlinganisa mwanadamu sawa sawa. Wa nafakha fihi, avudzia tsena monhahe, min ruhihi, miongoni mwa iroho yahe, yaani amtia roho. Mwanadamu amoka mimbani ha mayahe, wenda hata upara wakati amotsi muziga zahe, sa iyo Mwenyezi Mungu waye mtia roho. Wa ja'ala lakum, tsena amfanyiani, as-sam'a, makiyo, wal absara, na matso, wal af'ida, na maumio. Qalilan, shashi, ma tashkurun, nde muzishukuriyao. Urongoleshe hamba libumbio la umwanadamu lopvira marahil nyengi tu, lopvira harumwa hali nyengi tu. Mwanadamu namna ilo kamba apangihao mwandoni, nutfa ile yamongia harumwa lidzao la mayahe, yo ndo ketsi pvandza la siku 40. Apvo wakati yo nutfa yo, yo djogauha pimba la damu. Pimba la damu lo, lo djoketsi pvandza la siku 40 tsena. Sa iyo lo djogauha pimba la nyama. Pimba la nyama lo, lo djaliketsi pvandza la siku 40, Sa iyo Mwezi Mngu waye udjo pveleha malaika, malaika yo yudja udjo angiha, yudja udjo katibu shumbe ile. Yudjo katibu umuri wahe ulo kamba nde atso uyeshiwo duniani pvanu, tsena udjo katibu ziriziki zahe zilo kamba uzo nde atso zidjao duniani pvanu, tsena udjo katibu hali waye atsoka mtru mwema au mtru mwovu. Sa iyo baanda malaika ile yakatibu pia zitrongo zile, waye udjo vudziwa iroho pvapvo, waye mwana mtsole mwenye mimba ya mahe pvale, waye ukana roho. Naam. وقالوا, Mwezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala asorongoa ukamba, وقالوا, warongoa, yaani watru lo kamba wao wakanyao ye kiyama, wamkanyao na Mwezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, wakanyao na umoro na ipepvo. وقالوا, warongoa, أإذا ضللنا. أإذا, hali, wakati tsokao, ضللنا, ritsofinikihao, ritsopvihitsihao, في الأرض, moni mwa ishipvandre ya ntsi. أإنا, hali wasi, لفي خلق. Pvapvo nde ritsodjoka oharumwa bumbio jadid. Pia pia, wasutsisa ukamba, pvapvo neka wasi, rifu, hata ridzihwa, hata ritsereha tsereha. Pvapvo nde djokao amba ritsodja, ridje ribwanthiwe apvasa, wasirongoa namna iyo. Mwezi Mngu arongoa amba, بل هم, badi wao, بلقاء ربهم, ulawana na mparano wao na Mwezi Mngu, كافرون, wao wasukufu. Kawasuamini. قل, rongoa wawe Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, يتوفاكم, atsomulani, ملك الموت, imalaika ilo kamba nde ihirwa amba Malakul Maut. Wasi wishekedza amba Izrail. Na iyo nde malaika ilo kamba yawakiliwa amba irenge ziroho za wanadamu. Na uyo imalaika iyo ina wajau askari yayo. Yo ka ija tu weke. الذي, ne nde malaika ilo kamba, وكل بكم, yawakiliwa na wanyu. ثم, kisha, yaani baanda ilo kamba itsomrenga oni ziroho zanyu, إلى ربكم, ha Mola wanyu, ترجعون, nde mtsoregezewao. ولو ترى, pvanu Mwezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala akeuha asidjorambia baadhwi ya zi ahwali zilo kamba uzo zitsoka usiku ya kiyama, mengoni mwa maadhaba yalo kamba yao yatsoparao makafiri. Safike Mwezi Mngu amwambia Mtrume Muhammad amba, ولو ترى, ولو, na djeli, ترى, wakoona wawe Muhammad, إذ المجرمون, إذ, sa iyo, المجرمون, watru lo kamba wo nde makatili. ناكسو, wanyamisa, رؤوسهم, zitswa zao. عند ربهم, mbele za Mola wao. ربنا, sa iyo watsodai warongoe amba ربنا, he Mola watru, أبصرنا, wasi riwono. Yaani riwono kweli kiyama. وسمعنا, tsena wasi rikia ya mawaidha. فارجعنا, hapvasi regeze, نعمل صالحا, rafanye amali ndziswilihifu, amali ndjema. إنا, hakika wasi, موقنون, wasi riyakinisha amba kiyama kweli. Pvapvo madza washandza ridju kiyama, watsodja pvapvo, wadjanyamise zitswa zawo. Hawona haya na huzni na judi, wadjatamani, wamdai Mwezi Mngu amba aregeze apvasa duniani, be hapvi, hayihata kapvwatsi tsena mregeze. ولو شئنا, na djeli wasi rakotsaha, لآتينا, rapvendzo pva, كل نفس, na kwa kila mwanadamu, كل نفس, na kwa kila nafusi, هداها, rapvendzo ipva, هداها, uongozi wayo. ولكن, alakini, ولكن, bepvo, حق القول, lipasa fardhi lineno la adhabu, مني, ulawana na wami Mwezi Mngu, لأملأن, wami ntsodjadza, جهنم, umoro wa Jahannama, من الجنة, ntsoudjadza na madjini, والناس, tsena ntsoudjadza na wanadamu, أجمعين, nyontsi yawo piya watsoka mwa. فذوقوا, watsoambiwa watru lokamba wao makatili, na wao lokamba wamo na umoro wa Jahannam. فذوقوا, hana mlaulie, بما, hasibabu ya zo zilo kamba, نسيتم, mwazidela. Na zo lo kamba nde wazidela nde zipvi? لقاء يومكم هذا. Mparano wanyu na Mwezi Mngu, يومكم, harumwa isuku yanyu, هذا, ini pvanu kamwe. Mparano uwo mudela. Basi Mwezi Mngu sayo arongoa kamba, إنا, hakika wasi, نسيناكم, wasi rimdelani waja. Namna mwadele dini yatru, mwatsidele sayo, amba wanyu kamakubali mwaifanya, basi, إنا, wasi, نسيناكم, rimdelani wajau, harumwa isuku ya kiyama ya leo. وذوقوا, tsena mlaulie, عذاب الخلد, adhabu ilo kamba uyo ya dahari kaikomo. بما, hasibabu ya zo zilo kamba, كنتم, wanyu muka, تعملون, mwakozifanya. Harumwa zi aya zini zilo kamba uzo zadunga pvanu, urongoleshe hamba maana ta zilo kamba zakoshuka, pvuka watru lo kamba wao manafiki, waka mabavuni na Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallama, wakodzipvinwa na Uislamu, be wakati nde uwo uwo, wakoketsi na waita wakati lo kamba swala tsiyo isijo midziwa, swala tsiyo isijo hima, watru wasijo swali, wakokeo hawapva mengo wandedzao kawakoswali. Safike Mwezi Mngu arongoa kamba, إنما, hakika, يؤمن, wao uamini, بآياتنا, zi aya zatru na zi hoja zatru, الذين, watru walo kamba, إذا, wakati lo kamba, ذكروا بها, wanahanidziwa zo, ذكروا بها, waudhiwa zo, خروا, sayo wao pomoka, سجدا, hawendra sijida. وسبحوا بحمد ربهم. Tsena wao rongoa سبحان الله وبحمده. Yaani wakati wapomoka wandra sijida pvapvo, وسبحوا بحمد ربهم. Wao urongoa amba سبحان الله وبحمده. وهم, na wao, لا يستكبرون, wao kawadzikiburisha. Waye Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam arongoa ukamba mtru tsoko uyotsi, ili amba moni na umo wahe wa mwana tunda wa wizani wa mrama mtsa wa kiburi, basi mtru uwo katsongia harumwa ye pepvo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtru atsoko uyotsi, alo kamba harumwa umo wahe wa mwana tunda au mwana tosi wa wizani wa mbia ya mtsanga au mbia ya matapwindzi ya kiburi, basi mtru uwo katsovuka ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ini, ini aya ilo kamba yo hirwa amba ayatu sijda, yaani aya ilo kamba neka mwanadamu aisomo, isumlazimu baanda aisosoma aya ini, وهم لا يستكبرون, na waye afunge kamwe arongowe Allahu Akbar, ande sijida rabuzi, apvo sa iyo ahime, afulize i sura. Na zi aya zini, qualité za zi aya zini, zini za nyengi mone Qur'an. Iyo nde mana ta ilo kamba wanazioni waorongoa amba zi aya zini zitsonga amba mtru amusoma, amuisosoma waye wenda sijida, yaani sujudu tilawa, zo 14. Aya zini zo 14 mone Qur'an kamili, wamuzunguha zi aya zini uzihasibu, utsosipara amba uzo 14. Mtru amosipara aya zo amuisosoma, basi sunna mtru afunge, arongowe Allahu Akbar, asujudu, amwiso sujudu, sa iyo asheuhe. Na moni mwa isijida iyo pvapvo, idua ilo kamba iyo nde yarengwa na imisomo ilo kamba ya shi Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, nde mtru urongoa amba: سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله. Sa iyo neka upvendze, utsoengedza urongoa amba: فتبارك الله أحسن الخالقين. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asurongoa amba: تتجافى جنوبهم عن المضاجع. تتجافى, zo udzitia fumbo, جنوبهم, zinguwavu zao. Pvanu Mwenyezi Mungu kazia uswifu warumwa helo kamba wao wamwamini wo, esa wao kawadzikiburisha. Arongoa amba watru wao namna jeje. تتجافى, zo dzitia fumbo, جنوبهم, zinguwavu zao, عن المضاجع, ha udzibausa na malazi. يدعون ربهم, wao mmia Mola wao. خوفا, ha umria, وطمعا, na ukana tama. Na iyo nde tauhid ya shiislamu. Mwanadamu, isulazimu ikiamba waye amwabudu Mola wahe, ha umria na uria umoro wa jahannam. Tsena atumaini na ipepvo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zitrongo zo zo mbili, الخوف والطمع. Uria na tama. Mtru asende aria ta, andaka harumwa huzni na judi ya daima, wala mtru asende akana tama ta, amba tsongia harumwa ipepvo, ata djangia ufahari na udziona. Bilazimu mtru ake wastwa, wastwa. ومما, na miongoni mwa zo zilo kamba, رزقناهم, rawaruzuku zo, yaani warumwa watru wa khairi wao, ينفقون, wao uzitowa, utowa tasadaki. فلا تعلم, kayidji, نفس, nafusi tsoko yotsi, ما أخفي لهم, ma zo zilo kamba أخفي لهم, nde watsitsi wazo. Yaani wandru wa kheri wao. Kapvatsi nafsi tsoko yotsi, wala kapvatsi mwanadamu tsoko yotsi, ashindo djuwao zo lo kamba nde Mwezi Mngu adzamisiya zo, esa atsitsiya zo, warumwa wahe wa kheri wanu wavumbulishiha pvanu. فلا تعلم نفس, kayidji nafsi tsoko yotsi, ما أخفي لهم, zo zilo kamba nde watsitsi wazo, yaani warumwa wa kheri, watsitsi wazo nde pepvoni oho, من قرة أعين, min, miongoni mwa قرة أعين, nguburudifu za matso. من قرة أعين, miongoni mwa uburuda wa matso. جزاء, nazo zilipvwa, بما, hasibabu ya zo lo kamba, كانوا, wao waka, يعملون, wakozifanya. Mwezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala avandaliya wandru wa kheri trongo nyengi zilio amba uzo wasikari zidji, be zo nde mana tawasaliya ilo kamba warongoa amba surprise. Safike Mwezi Mngu wajau ahetsiya surprise warumwa wahe wa kheri, trongo zilo kamba uzo azamisa wala kawazidji. Iyo nde mana telo kamba harumwa hadithul qudusi, Mwezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala harumwa amba: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، واقرؤوا إن شئتم، فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. Mwezi Mngu harumwa amba wami tsivandaliya warumwa wangu waswilihifu trongo zilo kamba dzitso kaziona, wala kiyo kazikiya, wala kapvatsi mndru atsoko yotsi ilo kamba waye atsoshinda wa azidai amba waye na akili, ata ashinde afikiri pvapvi ndjema zilo kamba Mwezi Mngu azivandaliya wandru wa kheri wahe. Naridjuwe kamba trongo zo piya zo parihana harumwa trongo nyengi, amali nyengi, be mwengoni mwa za amali zo, nde wakati ilo kamba Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam amwambiya Muadhu ibnu Jabal alayhi ridwanullah, amba: ألا أدلك على أبواب الخير؟ Hali wawe Muadh, nasuhuokoze, nahambiya zitrongo zilo kamba uzo nde imilongo ya zikhairi. Sa iyo Muadh arongoa amba bala, nde wajau. Sa iyo Mtrume amwambiya amba: الصوم جنة. Swumu ile kinga, esa ile hifadhwi. والصدقة تطفئ الخطيئة, na mndru utowa tasadaki, itrongo iyo yo zima ya mahosa. وصلاة العبد في جوف الليل, tsena na iswala ya umrumwa harihari na uko wanadamu walala, mndru ahimi aswali. Trongo ntraru zo, zo nde imilongo ya zikhairi piya. Sa iyo Mwezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ajadungisa ha urongoa: أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا. أفمن, afa mndru alo kamba, كان مؤمنا, uka wahe we amini Mwezi Mngu, كمن, waye ufanisiwa na mndru alo kamba, كان فاسقا, mrenda madhambi. لا يستوون, wotru kalinganisiwa sawa sawa. Na maana ta i aya ini ya kushuka, warongole shamba moja mengoni mwa masanamu ya ukafiri nde Al-Walidu ibn Uqba. Ajampara Aliyu ibn Abi Talib alayhi ridwanullah, amwambia ukamba, hiwa we Ali, sabu jwa trongo, wami mfaswaha rahana wawe Ali. Tsena wami na nguvu rahana wawe Ali. Tsena wami nde mtru lo kamba ushindo limbala pvanu, tsiwana na djamaa kamili, sayu itali. Sayu Ali amwambia ukamba, buriha, be wawe mrenda madhambi. Sayu Mwezi Mungu ajavili aya ini, amba, أفمن كان مؤمنا. Hali mtru lo kamba we amini Mwezi Mungu, كمن كان فاسقا, mtru wo sawasawa na mtru mrenda madhambi. لا يستوون, watru wo kawalinganisiwa sawasawa. أما الذين, ama watru lo kamba, آمنوا, waamini Mwezi Mungu, وعملوا الصالحات, wafanya tsena na zaamali ndziswilihifu. فلهم, basi watru wao wana جنات المأوى. Wana zipepvo zilo kamba uzo za ukazi. نزلا, yo hishima. نزلا, yo mashukiyo lo kamba ya hishima. بما, hasibabu ya zo zilo kamba كانوا, wao waka يعملون, wakozifanya. وأما الذين, ama watru walo kamba فسقوا, nde wafanya madhambi, فمأواهم, basi mategemeyo yao, فمأواهم, basi maregeyo yao, النار, nde umoro. كلما, esana kwa kila, أرادوا, wamutsaha, أن يخرجوا منها, amba walawe harumwa umoro wa jahannama wo, أعيدوا فيها, أعيدوا, watsoregezewa, فيها, muno umoro wa jahannama wo. والعياذ بالله. وقيل, sayo watsoambiwa, لهم, djulao. وقيل لهم, sayo watsoambiwa, ذوقوا, namlaulie, عذاب النار, adhabu ya umoro. الذي, adhabu ilo kamba, كنتم به, mkadjula ye adhabu iyo, تكذبون, mwakoikanyisha. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى. Mwezi Mungu asurongoa amba, ولنذيقنهم, wasi ritsuwalaulisa. من العذاب الأدنى, mengoni mwa zaadhabu zilo kamba titi. Yaani, yo nde duniani hunu. Watru lo kamba wao marenda madhambi, basi Mwezi Mungu waye arongoa amba atsuwalaulisa mengoni mwa adhabu titi. Mori mfano, mawade na ziajali zilo kamba za mbali na mbali. Mwezi Mungu katsuwazia, watrie harumwa mitihani, hata mpaka walawe harumwa ya maasi yao. دون العذاب, pasipo amba ike nde adhabu الأكبر, bole. Yaani wasi karitsuwalaulisa ya adhabu bole, ne nde adhabu ya kiyama. دون العذاب الأكبر, wala tsi pasipo ya adhabu bole. Adhabu bole yo, ritsuwalaulisa yo nde siku ya kiyama. لعلهم, wendra wao, yaani wendra wao ne karuwalaulisa adhabu titi za duniani zo. لعلهم, wendra wao, يرجعون, watsoregea, watubie, waregee harumwa ndzia ya Mwezi Mungu. ومن أظلم, ومن, wala kapvusi mtru, أظلم, alo kamba waye dhwalimu zaidi zaidi, ممن, morde mtru alo kamba, ذكر, aundhiwa, esa anahanidziwa, بآيات ربه, zi aya za Mola wahe, ثم, kisha, أعرض عنها, azipvamengo. إنا, basi hakika wasi. Mwezi Mngu waye ulagua ha jamu, amba wasi, mori pvale Mwezi Mngu au wa mingu mengi tu, bi ala alhaqiqa, pvapvo waye mwenyewe asukusudia nde waye tu. إنا, hakika wasi, من المجرمين, ulawana na wandru lo kamba wao makatili, منتقمون, ritsuwatesa. منتقمون, ritsuwaadhibu. ولقد آتينا, hakika wasi rimba, موسى, rimba mtrume Musa, الكتاب, rimba ishiyo. Na ishiyo ya mtrume Musa nde Taurat. فلا تكن, basi usende wandraka wawe Muhammad, في مرية, harumwa shaka, من لقائه, na mparano waho na waye. Usende wandratia shaka amba wawe kwaparana na mtrume Musa. Nde wakati lo kamba mtrume akwendra harumwa Isra wal Mi'raj, mtrume akoheya wingu noho, akaparana na mtrume Musa alayhi salam. Safike Mwezi Mngu asumwambia amba usende wandratia shaka itrongo iyo amba uonana na mtrume Musa. وجعلناه, na wasi rimfanya mtrume Musa wo, هدى, amba waye nde uongofu, لبني إسرائيل, ha mabanu Israil. وجعلنا, tsena rifanya, منهم, mengoni mwao, mengoni mwa mabanu Israil, أئمة, rifanya makizimbeli, rifanya maimamu, يهدون, walo kamba wao wakongoa, بأمرنا, ha yi amri yatru, yani ha yi dini yatru. لما صبروا, wakati lo kamba nde wakasubiri. Ini swifa ilo kamba iyo ilazimu mwanadamu atsoko yotsi alo kamba waye atsahao ya mabandza ilo kamba ya shiimam, mabandza ilo kamba ya ndrauju, ilazimu kamba adzilazimishe na subira. Mana Mwezi Mngu arongoa amba wasi karawafanya maimamu, karawafanya makizimbeli, ila nde wakati lo kamba wasubiri. Nde mana arongoa amba وجعلنا, wasi rifanya, منهم, mengoni mwao mabanu Israil, أئمة, rifanya maimamu na makizimbeli, يهدون, wao wakongoa, بأمرنا, ha yi amri yatru, لما صبروا, wakati lo kamba nde wasubiri. Au mfano, لما صبروا, ha izo lo kamba nde wasubiri, Mwezi Mngu awalipvi, awajaaliya maimamu. وكانوا, tsena waka, بآياتنا, harumwa zi aya zatru, يوقنون, wao wakaziyakinisha amba uzo kweli. Na pvanu yakini yo ina daraja zilo kamba uzo ntraru. Yaqin, daraja ya handra ya yaqin, nde inihirwa amba ilmul yaqin, ujuzi wa yaqin. Daraja ya pvili, nde ihirwa amba ainul yaqin, dzitso la yaqin. Daraja ya raru nde haqqul yaqin, kweli ya yaqin. Mathalan, neka ritsaha rielewe ha uzuri zidaraja za yaqin, Daraja handa iyo, rongoa amba ilmu al-yaqin. Nde wakati lo kamba wambiwa amba wambia ya mritsiyo, yo hirwa amba pomu, yo djiba swafi, yo na ladha, mbia ya mri. Basi, uamini. Esa uamini kweli amba pvwa pomu, esa yo djiba. Sa iyo, daraja ya pvili, ainul yaqin. Wende uyeshita upara suku, ulona ipomu ile. Mana kwa paridzo iona be. Uiono swafi shitru ile wasifiwa yo, amba yo djiba, tsi ile ipomu. Yo nde ihirwa amba ainul yaqin, yo daraja ya pvili. Nde wakati wa ishuhudia. Daraja ya raru esa ya huisa, haqqul yaqin. Ndo wakati warenge ipomu ile waisika, waitia harumwa itaha ya mhono yaho, wairema manyo, sa iyo wahisi iladha ile namna ilo kamba nde ingia umuna umwili waho, wakie ladha ipomu ile, iyo nde ihirwa amba haqqul yaqin, yaani kweli ya yakini, mana uyakinisha harumwa iladha yahe ya mbatsini usiya. Inna rabbaka, inna, hakika, rabbaka, Mwalaho, huwa, waye, yafsilu bainahum, yafsil, waye nde atswandza uwao, bainahum, baina ya wao. Inna rabbaka, hakika Mwalaho, yafsilu, waye nde atsondrwao, bainahum, baina ya wao, yaani baina ya wanadamu, yaumal qiyama, siku ya kiyama. Fima, harumwa zo zilo kamba, kanu, waka wao wanadamu, fihi, harumwa wiyo au wizo, yakhtalifun, wako hitilafiana. Mwezi Mngu nde atsuwana mno. Awalam yahdi lahum, hali kawasuku hapvapvi. Awalam yahdi lahum, hali kawasungu hapvapvi. Awalam yahdi lahum, hali kawasungu hapvapvi. Kam ahlakna, kam, ngapvi, ahlakna, nde razangamidza, min qablihim, kabla ya wao, yaani wandru wa Maka wao. Trongo trini kawasundwi hapvapvi, wangalia zo zapvira unyuma oho, mengoni mwa ummati zilo kamba Mwezi Mngu azangamiza. Minal qurun, mengoni mwa ummati. Yamshun, ummati zo zakwendra, fi masakinihim, harumwa ya malago yao. Zika harumwa malago yao. Wale washihidi hana ile, wanu wasendra, wanu waketsi, wanu walimbala, wanu wasifanya amali fulani, wale wasifanya amali fulani, harumwa wakati morde uwo, Mwezi Mngu awangamidza, na wao lo kamba wa harumwa malago yao. Basi kawasongo hapvapvi. Yamshun, na wao lo kamba wo waswendra, fi masakinihim, moni mwa malago yao. Inna fi dhalika, inna, hakika, fi, pvwa moni mwa dhalika, zitrongo zo, la ayatin, pvwa alama nyingi, pvwa miujiza nyingi. Afala yasmaun, afa wo kawasukia, afa wo kawasukia ya mawaidha na aya za Mwezi Mngu. Awalam yarau, hali wao kawasuona, anna, amba hakika wasi, nasuqu, wasi risuendresa, almaa, ya maji, ilal ardi, harumwa eshipvandre ya ntsi, aljuruzi, ilo kamba uyo padza. Al-Juruzi, shipvandre ya tsi ilo kamba uyo kapvumeya shitru tsoko uyo tsi ushuna uyo. Al-Juruzi, shipvandre ya tsi ilo kamba uyo kayisina memeya. Bena kwa kila memeya ilo kamba iheyao ushuna uyo, basi waye asuyangamidza, asuimenya. Basi hali wao, Mwezi Mungu asurongoa amba أولم يروا, hali wao kawasuona, أنا, amba wasi, نسوق, wasi risuendresa, الماء, ya madji, إلى الأرض الجرز, harumwa ishipvandre ya tsi ilo kamba kayisina memeya, فنخرج, sayi wasi ujotoa, به, hasibabu ya madji yao. زرعا, wasuja ujotoa zilime. تأكل, zo udja, منه, harumwa zilime zo pvapvo, أنعامهم, zinyama zao, وأنفسهم, na wao binafsi zao, wao waja udja harumwa zilime zo pvapvo. أفلا يبصرون, afa wao kawasungalia pvapvi, kawasungalia pvapvi miujiza iyo. ويقولون, tsena wasurongoa watru wa pewu, kawashukuria Mwezi Mungu. ويقولون, wasurongoa kamba, متى هذا الفتح؟ متى, amba nde lini, هذا الفتح, mna muliyo wo. هذا الفتح, mbuliyo wo. Wanadamu watsenda usiku ya kiyama. إن كنتم, neka wanyu kweli ukaya nyu, صادقين, msurongoa kweli. Watru wa pewu ndo wambiao ya maislamu. Wakati ilo kamba maislamu yasurongoa kamba wasi rishanga na ikiyama iyo, na kwa kila ramona hana ikiyama iyo, risikana huzni na hamu na judi, basi makafiri wajibu kamba nde lini ikiyama iyo, neka kweli wanyu msurongoa kweli. قل, rongoa wawe Mtrume Muhammad. يوم الفتح, isiku ya kiyama iyo, isuku ya mbuliyo iyo, wanadamu watsubuliwao, andrao moroni abuliwe, umoro aungie, wandrao pepvoni wabuliwe, ipepvo waingie, basi isuku ya mbuliyo iyo, لا ينفع, yo kayitsonufaisha, الذين كفروا, watru walo kamba nde wakufuru, إيمانهم, zi imani zao. Mana watsoja wajamini siku ya kiyama wakati watsoyionao ya bayana, be kayitso wanufaisha imani zao siku. ولا هم, wala wao watru wao, ينظرون, kawatsongaliwa hata tarabusi. فأعرض عنهم, basi wapve mengo wawe Muhammad. وانتظر, esa ulindre, إنهم, hakika wao, منتظرون, wao wasulindra wajao. Yaani, lindra wawe, na wao walindre, sa iyo kila mtru atsoona mbani ndelo kamba arongoa ukweli. Hata upara pvanu, Mwezi Mungu atsodjaaliya ka Mungu apvendze, itafsiri ye sura ini irinufaishe tsena, idjaaliye amba iripvambuliye trongo nyengi harumwa